Seagrain fáilte roimh fada cháirde go Páirc Tailteann sa an nuamh Untitled míad don Cluiche Leathcheannais seo a gréibh Mionúir caide chuaig go lainn idir an baile agus coirithe na bliana an uirigh Untitled mí agus gcórsainn béal dorais Untitled lú. Pata lé an sathagainn an nuamh an gríanna tainmh fé mar a hasí tainmh le 7 nuas ar na cluiche gaelach ar fad agus nílte bolachó tethe a bhí sé leihananta eile agus á leohinne des gaothe is séide ó cheann na Páircin agus beag cór na gaothe ag Untitled lú an sa chiad le. Tuairmid seacaíoch an tappaig ar na fórne tasnú le Untitled mí, sa bhaide dóibhtá ó Sin McDermott ó Bhailean Locha, an lína Lán Chúil Conor Ennis ó Bhaile na Breacaí, Liam Kelly an captain ó Ráiteo agus Brian O'Halloran do Bhaile Bheacaíomhar. An lína Leach Chúil Sean Leonard Neamh Colm Kille, Thomas Corbett Ráiteo agus Cillian Smith Bhaile an Chaisleáin. Tá go míad sos beag an isós na fórne dárán na bhíon. Anna ar fad sin nach mór olaf chun catha agus chun caidins ar Páirc Tailteann hí sa tuairt na fórna díomh Untitled mí Lár Páirc dóibh Paul Wilson agus Jack Kinlach an lína Le Tusig Andrew Moore, Sean Emmanuel agus Conor McGuiney agus an lína Lán Tusig Josh Hartford ó Sino Morochú agus Hughie Corcoran. Maidir le Untitled lú sa bhaide dóibh santá Shane Halpenny an lína Lán Chúil Stephen Kerr Raftery, Tygo O'Brien agus Darragh McDade. An lína Le Chúil Aaron McGlew captain na fórne inniuh Cameron Marr agus Sean Reynolds. Lár Páirc do Untitled lú tá Darragh MacDonald agus James Rogers agus an son na tosathe Conor McGurk, Ciara McGardle agus Adam Lamb agus an lína Lán Tusig, Fionn Comiskey, Oisin Gray agus Liam Flynn. Mar a deirim siad Untitled mí coirithe na bliana na uirigh sa grád soimíoch an Cluiche Leathcheannais ní fadóhin timpeall mío hin inis ach sé seo an chiad chluithe ag Untitled mí I gréibh na bliana sa fuaradar. Bóthar isteach go dtíon Cluiche Leathcheannais tuis go bíod coirithe na bliana na uirigh. Maidir le Untitled lú má tá sé seo an tíú cluiche acu. Bhuaidir ar Untitled líise an lá féar agus bhuaidir ar Untitled Hiarmhí chomá. Ribh sin. Sé seo an chiad cluiche ag bainisteoir Untitled mí lo imlíana sin cahal ó brico chuman Wolf Tone was an sonna Joe Bhaile Yib agus well ní hé sin lerán nach lehannig ar na himreoirí mar há sé leis an buin áirithe imreoirí seo ón uaidir vídar fé ceirib bliana diag a héin agus an choréile don bhar an bainistíochta. Réitóir an le nuamh Marius Stones ó Ivali há sé nach mór olaf chun an chaid a chahabh an áirde agus sin na súil le anna chluithe caide an sa. As bhí sa caintear chóirsaí aimsre ó chéanamh agus níl sé bailachó tethe sa bhí sé in áit na eile le 7 na nuas bhís héanas ar gamradór Iaman I barcí núláin tróna dé ciadaín agus bhí sé 9 Celsius ar a lethirte sé 6 tróna níl sé cho testan na neamh seo chuin mar sin Untitled mí agus iad sanna dul ar núnsaí le Conor McGuiney, Conor Berta Strachas a siar chofada le Jack Kinlach inis go Sean Emmanuel bhí sé Lár Páirc an uirige cha sé sa lína le hosach inis seo chuin inis Sean Leonard ó Neamh Colm Kille
Bra fáinne chanis agus iad amacht ó ghuine go duine Cluiche Leathcheannais agus a fort near Lord Páirc Paul Wilson siar chofada le Andrew Moore. Andrew a tuairt féin spreoch agus well pointe anna bhreán son ag Andrew Moore agus gan an neomhan hain mihis an immertin so. And dá cúntainna mí chaileidir Cluiche Leathcheannais na héireann ón líana nurig más mar cúpla seacht nó hin I gcuine ghuiire héanna seacht le héanna ceardiag agus well a buin má I mleoirí fósacha ón nurig se chúniad uair a bhain eile le Seán Emmanuel. Cóimar dasan sa hinis chofada le Josh Hartford Josh an Counson ábhíonn scaoilte ábhíonn ciotacha agus é fachtaigh Adam Lamb do Chuntailú se chúnin is Sean Reynolds. Bhí sé ar fanéal na bliana nurig chomá. Agus James Rogers ó ánathe Bhailehunda Harnais go Lamb macht a ruachar beag do hénig ó dheachan leis an son há Jack Kinlach agus inis se chúin fion Comascí agus Harnais go Rogers inis bra fáinach bert fríomh thosaithe Chuntailú in nasnamh orthan sa tránóna Damo Aiken agus Gerald Hanlon for Gerard for se carta dearga gúna líise carta dearga cheap mórrána bheits ais Craig éireach dá bhrí sin han Cluiche sa cailtige se chuin fion Comascí inis fion a thugann bra socair agus a chuir siar go dtí Dara McDonald fear for pointe a gcuine Chuntailú se fear mór áda se hé sin in sellh cailtige in nómad durnach a chaifachtain isig Sean Reynolds. Sean a ruachar da hénig Jones dú le chearcail le chana chosintin son hir a Killian Smith inis agus seo chúin cúntainna mí. Brian O'Halloran inis. Brian Pat is bainisteoir mána umráiteach go maithe sa chunta seo se chuin an captain inis Liam Kelly cad dasamach go dtíon clíháin ó mohan son bhí Thomas Corbett a chuin cad san bagáinín róada agus é glanta suas go dasanis ag Chuntailú. Bhail suas clíháin na Páirce inis do Chuntailú ha Kieran McGardle fear fuair cheir bháid agus pointe a gcuine Chuntailú agus ha sé dul a ruachar inis a rís da hénig. Dara McDonald inis ó naibh Martin fear mór láidir é seo agus isteach go Liam Flynn an na éascar se Liam siar chofad le Dara agus Dara go nafaseach Harrison Trasnán agus pointe anna as fachtan Suncheis Coimar tiasan son ó Chuntailú. Was an son Liam Flynn ó Chuntailú anna dhearbh le Cormac Egan I gin anna écht de furan fé scór blian I bhailí a gcuine áclí a Cluiche Leathcheannais Laighean gárán ó hin seachún Chuntailú ríist más féad leoh fiocas os níl han sellh cailteach agus tan gabháil an tar an Dalavan son ag Chuntailú agus ag Cameron Maher leis an gaiid agus níl cad son a dhéanamh agus be kick séirnis ag Chuntainna mí seolta go Thomas Corbett inis cad dhéanamh Thomas má hábalta ghol chun cín chofada le Jack Kinlach inis mór an sellh láimhseoltaigh Jack siar go Josh Hartford ach Josh chuinnse an Counson ar fóríl. Chiad íireacht ar fóríl ag éon cheantas na fórnin sa tránóna. Mar deirim cór na gaotha ag Chuntailú an sa chiad le. An ré séide amach ón meile más maileat. Agus slua anna yes bailitheisteach an sa ar fáic Tailteann. Bhí chuchiad ticéad ar fáil don glutha áirithe agus well bhí idir son. Bhí scabar na ticéadaí son agus iad díalta agus canathe ar hapatarna anna gháil an son ó Lár Páirce ag Dara McDonald ach an sellh caiilte agus kick séir bheith an do Chuntailú. Chofad inis le Adam Lamb Adam tuair sé ar neis de Sean Reynolds sé siúd ar fanéal na bliana ar ag chomá.
Is Dara McDonald is point facht again over to go in. Sean Reynolds. Cadionig Sean. Torshawaga. Cousin here and son here. Egg Kunta and me and Shelf Kailte Kunta Lu. Which I fachtig a Coharnash Ta. Conor McGurk. James Rogers in it. Adam Lamb, Adam a toort fence, Bruk agus Adam a Hiola Harrison Trasnan, sin pointe Aniasig far, Chumman Nev Oliver Plunkhead. Agus an ngop curach an keen in Isheg, Kunta Lu, Shane Omenty, Oshin McDermott, O Vale an Locha, Fiachant Huig agus Wegif Wilena Sair, Kuncha Machajo Lorna Páirc, ach geog fer Kunta Lu, Mohan Son agus Goshe Cluiche, agus kick Sair na Haunta, Dara McDade. Count Fada Istacha John and Dossa Hinson. Fachten Son is Egg Fionn Comiskey, Fionn Ida Anna Gearan Gara Stachan Son, E Joe McCarnoige, agus Estachach and Talon, agus Beck Kick Sair. Frisht goma hen is Kunta Lu agus Liam Flynn o an hen na matoige solchan hogant agus well for Liam Rafuinte gunna leishe agus for se a do cúig gunna na here vi agus well ha sé seo ma ábachta pointí galta hénig os na kick na sair agus on immer choma. Trasloga tóca hige caun ard agus Creen agus Neil Godain Henny Capas Guraf sé sin me Harrison Trasná nach Neil and Counson Curha 4 reel agus well churus Malachtan Tráchtaireacht and Bouta his son Liam Flynn vis volla Craobhacha agus churus Counson 4 reel ach now Baxon big deshna elle egetan Kinterá Shahun Dara McDade in ish Dara Chofada le Andrew McGlew Aaron McGlew Aaron Count Istach in is Jonah Dossa he sé varka hogan to nach near hog sé Fionn Comiskey Fionn a toort fence Brukach Count elle curra 4 reel sin ráithán nas costadach curra 4 reel co agus na deshna á grohu egg Kunta Lu so McDermott leis an gicamach o fada le Kinlach Nish suas Cluiche na Páirc and son ha Conor McGuiney Avdín Spáisige túra sé fé cura sé an Counson Harrison Trasnán gun nafaseachta hain Conor McGuiney agus puinte on gicamach más maileatan son na Kunta na mí. Pean den bhuaigh an Cluiche Leathcheannais seo be siad le Kiel Dara no le ha Cluiche Cluiche Leathcheannais agus an Cluiche Leathcheannais Ellison atartha á gimmert fé láthair na huaide. Shane Halpininis mach Joe Lauren na Páirc Gaidí Norde Mohan Son tá Dara McDonald agus anna gháil go Dara an Mionúir caiide sé hé seo an fearó go Chumman Neb Martin ach Stolum Cheappas gur sé gur bhan ráitóir Mario Stones chun an chaide chahabh an ard an son nach Neil an chaid tucha chun cíniige Nis mar sin Adam Lamb puinte fachta ag Adam Tamalino hin Farh mór a láidir se fuann seo chunta Lu puise beag dascadaíochta déanta son well mátá bhí sé ábhadín mí lethach an son as be kick Sair eile ag Kunta Lu agus nuair a hallófa gur ledanna fé 6 milliún díagaá an so os argóir an sothir Páirc Tailteann ledanna mór a láidir se annach chuide có mar sin McArdle tuaird féin Counsa tamil amach gcuine na gaotha an Counson íseal beag sé daintéireach a cha fachtar go maith an son hir ag an gostóir de chunta na mí se chun is carbit
Dul ruair go hénig ach an count son an pass live son ábhrín scaoilte agus Garhamachach James Rogers mé an dalamhach fachta ar neis Killian Smith de chun enemy seachún Sean Emmanuel inis fear mór láidir eile agus cho fada le Conor McGuiney. Ábhrín spáis inis ag chun enemy an sohma Éile histeach a Kinlach a ríist, Kinlach. Agus bhfuil count san leabhlachálta agus bhí sundain tearach ach sin happaní tacht amach leis agus mach cho fada le Stephen Kerr Rafferty. Ionad bhín dechar dómh hénig an sa, cúnta lú agus fachtar neis cúnta enemy. Seo chuin inis Josh Hartford agus Sean Emmanuel báut a bhain eile. Sean is Garrett Trastan na Páirc. Josh Harnas uair a bhain eile bra fáinach an sa. Hughie Corcoran inis. Hughie a tuairt fens breoch ach beag an count son yes agus fóríl sin an dara iirecht gur fóríl ag chuid an taobh an sa Páirc Tailteann in Uaimh. Slós Sean Emmanuel an son immert bhí sé ar fanéil na bliana nurig chomh agus bhí sé immert lár Páirc ach a gailadar an Cluiche Leathcheannais Peile Mionúir caidan na héireann na gcuine ghuiile. Agus anas de fir se agus an imreoir caide chomh. Is mar sin Shane Happany ó ánathe na matóige a sé amach I Joe lár na Páirc dís na bolís mhuara a ró siad son agus fachtanis ag Andrew Moore de chun enemy. Andrew lenta lena róthar do hénig. Ceann fada inis de cho Hughie Corcoran a sé dul I Joe Conor McGuiney ach an count san róada agus an count san fóríl. Ag an leohanna gaoithe san há séide in na chairdas na himneoirí ar fad agus cimata sé an tocht ábhrín íseal seachas tránáinte eile nó nar a puggaithe séide agus an tocht a bhd níos iarda sé mar sin amachtaí lár na Páirc agus éiríonn siad a ríist agus an an son inis de chunta lú an chaid méthar an dalamh ó sin ó mar a chu a cha fachtar neise go sin siar cho fada le Conor ní hé ach Adam Lamb chuirte go marrá agus James Rogers inis Harnas go Oisín Gray count fada isteach John na Carnoige go caiilte ag an nómant dernach ag Gerard Hanlon agus tacht amach inis chunta na míle Taig O'Brien taig bhéalann fantáistige gur sé ceann amach an son ceann scaoilte amach agus tuaigh Maria Stones siar don gic amach. Bertó sin agin mar lán tasathe an sa in Uaimh a sin ó mar a chu de chunta enemy agus a sin Gray ó Chumanamh Martin de chunta lú se chuúin inis Tomás Corbett Tasna go lár na Páirc inis se chuúniad báut a bhain eile le Jack Kinlach ólach caidir láimh seálta go Jack go dtí sa tránóna isteach Joe Josh Hartford. De macht ó rinne go duine go deach an nómant dernach an pass láimhe scaoilte agus dulta fóríl an báta son. An immer go maithe chunta enemy go dtí an nómant dernach. Agus cuma anna múil na tosathe acu. Mach inis I Joe Lord Parker báut a bhain eile an sé seo amach thar an taobh líon ní raig mar sé fachta ag Conor McGurk ní Conor ach Adam Lamb. Fear eile hat séis ualach caiide a láimh seáil se chuúin inis Tomás Corbett ó lár na Páirc. Duine de Srídín a bhirtear ar fanéil Mionúir Ómána chunta enemy se chuúin inis ó sin ó mar a chu cad dhéana go sin chur sé amach cho fada le Conor McGuiney anmh lacháil síos déantain san agus tuairt fens breoch an son há Hughie Corcoran agus well níor bhach lethecinn do Hughie chun an puinte san na hógan a hénig agus an ngop curthach an cín uair a bhain eile ag cúnta na mí agus well bhí sanna tacht mar bhí cúpla deise chu agus teis chuig nómantí diaag imirthe inis cúnta na mí an fuinte a bhain chun cín.
sin halpanínis leis sin gicamach ceann amach cho fada le Dara McDonald agus fachtag Dara agus Mark Tóca hiige Seola sé siúd go Sean Reynolds fear eile bhí fanéal na bliana inarig a chomá le James Rogers agus Cluiche díanta téiste an pass na húrtach an immert leanúntin sa rial an vantáiste cúnta lú Steach go Oisín Gray agus a ríisteach go Kieran McGardle Kieran bhí jabbaige an chaid sanna fiocasúas a cha sé garisteach agus stripsúil fe cha sé fós amach pass láimhe trasna bíal na Carnáige agus é nadathe is stig sa líon tán do chunta lú ag ivirití diaag sin fion comascí agus well Anna ruachar an son ag Kieran McGardle thug sé tamilín an chaid i fiocasúas ach mátá chur sé pass láimhe glóite trasna bíal an bháide agus an sonnaistigh bhí fion comascí agus chiachna sé de rím an trasnáine isteach sa bháide. Scarta brunta ar chuine de Mionúir chun na míon son. Snéad fear lár Páirce Paul Wilson agus é siúd dulta dínta bhlín is se mar sin seachún chunta na mí bhfuil freigracha ar bháda úd chunta lú a túirt fens beag an báta son de bhí Jack Kinlach agus pointe agus freigra anna bhreáin son ó Jack Kinlach. Is mar sin iad a dul dín dobar don sos isce agus well leis sé sin a tastáil watha agus chunta lú pointe a bháin chun cín an sa Cluiche tainmhach caide go díosach go háirithe agus slua das bailithe san an de bhile den barcistigh sa tastáin agus roinntha leis tíosún in sa chomá ar an ádáin agus is das nó de slua giscint tarnais a feidir ar na cluiche gailecha mar bhí mar tamil mór fadan á raibh éon chluiche ar siúil agus tamil eile na dhéagsan á raibh cadig an lochtmhéochanna dul a fíochant ar na cluiche BEO más maileat agus well is das an deise thuairt don lochtaíochta agus go háirithe tuismóirí agus deharach agus defuach agus seanna hismóirí agus cáde agus mar sin do a fíochant ar na fearbhó agus agus an cumas caide scona nimreoirí óga an dá chunta agus an gansaí sanna chahabh go gobró dúil an craobh áirithe sa buaite craobh Mionúir lain buaite ag chunta na mí rábháta diagar fad agus á sé buaite có rábháta le tí bliana nuas bhdar 2008 agus bhdar an uige agus á siad na dáinistí cheirhháta diagar fad mar le chunta lú well há sé buaite go son 8 nóir ar fad ach catú dul siar cho fada le 9 tíd an uair dearnach go bhuaig chunta lú craobh Mionúir caide lain agus ina dáinistí chomá 8 báta agus an uair buineidir an Cluiche Ceannais amach 2007 mar sin in bolgam tócathe i có agus sin Olav nach mór inis kick amach ríiste Joe Lár na Páirc agus fachtan san na mothaig Conor McGuiney pas láha ó Conor go Josh Hartford iad amach ó chuine go duine go deasan son nach anna chosintin son hir ag chunta lú agus ag captaíon na fórna Cameron Maher Cameron chofada le Conor McGurk se chuin inis Sean Reynolds Pas Iala Histachanson ha Oisín Gray Cadigana Oisín Turig Oisín fe faointe agus seolta Harrison Trastan good das ag Oisín Gray the Hénigan son Mar ví rá ó chéanamh damo écinna bhí lár a bhí mar ina lán hosach do chunta lú le ráchla nuas a cha siúd níl sé tasnú nuamh agus Oisín Gray tasnú an áit agus tús má curtha ige leis sin
mar sin anna fointe eile an son ag cúnta lú an baide san na furadar Ciceanna anna chur únta agus iad inis baide glan chun cín cúnta na mínis bhfuil an ragar cosio chun Andrew Moore dóibh son cho fada le Hughie Corcoran. Hughie le titim agus an count á bhla agus sin I bhí a cúig chuthir fórí le cúnta na mí sin happening is as go nóch go mar bhádóran sa tróna kick amach mór fada suas Jolar na Páirc siad a gaiirín son cé thucaigh bara leis Seán Emmanuel de chunta na mí agus brúch Seán Emmanuel an son agus be kickséiristeach ag chunta na mí agus heasló an bearna son a laidú ón G cín de faointí a hán fel áid. Siar le chúil siar cho fada le Liam Kelly captain na fórne. Mór gachéine tar cisiar cúnta lúiseach a sé bháin se chuin is Hughie Corcoran pas dain séireach isteach a Joe an lánta síon son fecht an son istig ag osín ó mar a chú osín I mjór mór láidir se osín dar gích siar an san é níor duineach ar sa an réiteoir Andrew Moore cho fada le Hughie Corcoran agus Hughie Harrison tras ná an gun nefaseach a stíl bra nefaseach ag Hughie agus a gara pointe fachtan san ige tróna. Mar sin cailís eile a rís díantar Seán Emmanuel ní haann sé sin leis an slóach a kickséir ag cúnta na mí teint sé siar le a chúil báta a bháin eile. Seo chuin inis dul a ruthar do hénig Conor Ennis ach cinn sé dearúd an chaideúirt leis fós há sé ag cúnta na mí agus ag Hughie Corcoran dóibh. Á bhíonn tasa sa chluitheáil le cúpla nóim den nuas. Nis Hughie Corcoran annach Iarach diantad son ige agus a túirt fens beag Harrison tras ná sin pointe eile anna bhear fad ó Hughie Corcoran sin ifid tí do Hughie in sa tróna. An faointe bháinad an na fórne báta a bháin eile an na chluithe caidan sa go dtí sa chuin an lán chulaí Taigo O'Brien a dul a ruthar go hénig túran na hímpalir lecathe an talún agus be kickséir ón líne chuig bhéadar is dahad an sahanis ag cúnta lú agus bhfuil é sin tóca go tappaigh Sean Reynolds isteach a Ionad dos a fachtar neise go Seán há fearr gas mud a maithe sé bhaig Gar sé ra sé siar le a chúil cho fada le Fionn Comasci chosint go maithe an son fachtar neis ag fiún cailtige macht an dalamh an son agus goil cosint bhadiant an son hir a Cillian Smith agus seo chuún cúnta na mí ach an dóigh séitithe ag Mario Stones as teáile sé an son an na mjóir a leonta. Bhíonn tasas an immertin sa le cúpla nóim tú nuas mar a deirim. Fionn Comasci fear ó bháide éide an heas bhanis agus é cearc go leor agus sé tógann sosta hénig sa teasan sa Páirc Tailteann. Agus ahas nóid in is le kickséir do chunta na mí. An faointe bháinad an na fórne agus sin ireacht 7 nómant don sos lehama.
Ceann eile dain séireach isteach I Joe Josh Hartford ach an chosint uair a bháin Ellen san here ag cúnta lú. Agus an chuimhlint anna dhéar an son sa tín cearú don gáirt se chun Jack Kinlach is agus Hasta go waigige go Hughie Corcoran. Siar a bhín count an scíilte agus ag arthamach James Rogers. Mar sin kick slasa a bheith ann do chunta enamí. Is le san is leanúnt leis an neábaid a hadíonta go. Corbett in is fear séir an sohistig I lár agus fear eile séir maithantá seo Conor McGuiney cad gan Conor a dúir Conor fensbreoch ní anna sé dúir sé chofada le Hughie Corcoran Hughie chícín fachtaige hana hénig sinnín carú ceann fachta ag Hughie Corcoran anna imróra sé seo fearóg emitig rumhara agus well há sé téis chícín na faointí an chícín dearnach a gháil do chunta enamí agus hamid ar chóthara an sár Páirc Tailteann agus anna imróra sé seo Hughie Corcoran. Roch in ófá gúil siad sothar fad fé 7 bliana díag seo chuin inis Jack Kinlach le ceann eile dain séireach isteach a Joe an lína lán tosaigach ag gearthamach uair a bháin Ellen san here ag cúnta ló seo chuin inis Adam Lamb. Adam puinte fachtaige ag fíorthús na himmartha. Macht a ruachar go hénig stoppa sé tuair sé de Sean Reynolds a Sean fearile hat sé mór an ibre é dhéanamh go dtí seo. Sean a dul a ruachar go hénig bertain na dhéag an níor. Féile bhaid stop, Sean chur sé ceann all interested na Páirc an son. Tite chun na talún an son tá Conor McGurk agus an ceann son mithe ar fóríl an chaid mithe Harris an lín an son agus be kick amach ann do chunta enamí. Sin McDermott inis amach a Joe Lorna Páirc an ceann an scíilte agus Sean Reynolds ábalta bharca hógant más maile sé, ní maile sé. Breise leanó séir do hénig James Rogers inis agus Adam Lamb. Adam chofada le Liam Flynn. Liam cad a dhéanamh Liam. Dúir sé harnáiste James Rogers a fear mór áidir se James ach an ceann ábhíonn lag agus isteach in laic Oisín McDermott. Oisín ceann mór fada Joe Lorna Páirc seachan a hapadúrach linn nuair a bhí mar óg agus é fachtan san here ag Dara McDade. Nis mar sin seo chun Ciarán McArdle fear na máidí riimiseach ag glanta suas go deasan son ag Sean Emmanuel. Sean cad dhéanamh sé pas deasan so chofada le Hughie Corcoran cad dhéanamh Hughie right sé suas í níana sé. Dúir sé chofada inis le Andrew Moore inis Andrew ceann Trastan son Trastan stoile cearcalach uair a bháin Ellen pas dearnach ábhíonn scíilte agus Andrew McGlue inis a tachan cín. Agus chofada le Dara McDonald fear eile 4 pointe Dara Sean Emmanuel diarag stop ach níl an stad leis machanis go Adam Lamb. Adam ábhíonn spáis ige má hasíon bhaid túirt fé túair sé ach an ceann san ábhíonn scíilte agus an son here há Kelly agus Comascí agus iad cúnta lú a hagan amach leis i ceann san snis mar sin se chun McGurk. Iad amacht ó ghuine go duine inis siar go Cameron Maher an captéan agus Sean Reynolds. Sean annachchuid ibre díanta go Sean é fós amacht. Conor Ennis a diarag stop agus well dínach Cluiche ar an son agus be kick séir agus himid an son Paul Wilson a fuair an carta dubhan son Tamilino hinne take ar neis agus an dénúmant caitige I muscan na becaí agus cimid anadíocht dianta ag bainisteoir chunta enamíon son cahal ó Brick há Josh Hartford ivid I tídí go fágant na Páirce agus a tachtasteach ina áit a bhíad a hochtíag Rian McConnell. Count an curtha fóríl ag Liam Flynn agus sin an ceathrú ceann fóríl agus an dara kick séir curtha fóríl ag Liam Flynn.
Fachtain is ag an bhar a díreach takeach chun Páirc rion McConnell ach an Counson ábhíonn scailte agus ríis dúir bhain eile Sean Reynolds annach chu dibre diantaigh Sean. Anna hóca leis mar imreoir seachúin is Cameron Maher an captain na machcha Adam Lamb anna gheardir fadan da bhlíine fé mar atá Liam Flynn Liam a ruachar agus stripsúil fé bertá stop an son an buntáiste i gé Liam Flynn titithe an dalamh Conor Ennis díorga stop an bautas an stop sé éach stop sé go mí lechacha agus beg kick sé eile stachan sa ag Liam Flynn a cha sé leonta a sé an dalamh agus nadidir go díreach is stáilm go ben alta hátein igen routine ach súla gom nafuil sé gortathe goráilc fé mar vís rá chéanana fuair sé ráfuointe a gcuine líise agus fuair sé ráháid agus chócín na fuointí a gcuine chunta na bhí na hir bhí go dtí sa chréamh agus iad a díreach áit a bhaint amach sa chluithe canis den giadúir ó 2017 Mionúir ó gan na chumasacha sé Liam Flynn agus asúla go nafuil sé gortathe níl mar sé éirithe chus céim beag vacaí éideach ná bach san tucha sé as. Sean Reynolds leis an Counson bhí sé díreach a chóir agus a chasaisteach ach an Counson an cúgiú iirecht ar fóraí le cúnta lú agus well bhí Liam Flynn atógan na gicna séir thug riimiis san agus well an Counson chur ar fóraí chomá ag Sean Reynolds ach uair a bhain eile seachún Adam Lamb inis agus Kieran McArdle, Kieran Garisteach agus anna bhlaáil an son diantaigh Sean Reynolds éidirach tarigíoch siar stáilm snéidir Marius Stones ach go háide agus fógur an son go méid gáineom an teir liad dám cútibh gorta higann sa ag deire an chiad le Liam Flynn inis ní leon scór fachtaige go dtí sa cé go raibh chance i gé yes leis an deis sa a chur Harris an trasnáin díireach leis stig don stúil le chiorcail sló go tóca hiige agus an Counson seolta Harris an trasnáin agus cúnta lú chur puinte bháin chun cín ag Liam Flynn agus sin chiad scór le for a bhór denúmatí in isfachta cúnta lú agus fé sé sin a tastáil watha héanna cúgan is sé cúnta lú Will score eile in é ceantas na fórna kick mór grú amach ó sin McDermott Irene na bullies war an son nach sé Dara McDade a hagan glan leis an gaid seachún Sean Reynolds inis Sean a dul a ruhar da hénig Pas live isteach agus anna bhlaáil uair a bhain eile an cosantóir Liam Kelly an son captain na fórna agus beg kick cúgvéidir is dahad ag cúnta lú inis agus is dócha agus is róócha go me sé seo an gic déirnach Jack cin lachadírig chur dábhfuilinn san agus ri trasna bíal na caiid sa mar sin na trasló go tócathe ag Kieran McArdle da hénig agus an Counson seolta go halínta Harris an trasnáin ag fearó go chuman naibh bríd Kieran McArdle fuair sé cheirmháide agus puinte gunne chunta líise agus sinné chiad scór an sotrán óna an kick chuigmhéidir is dahad an san agus iad cúnta lú chur ráfuointe chun cínige. Scór na breatha dhiiscinnta gunn ar chuan taobh agus an chluiche go mór idir rá cheann na BEO ach an báide san na fuór fion comascí an son téis ceathrú uair a chléigean difríocht idir na fórna go dtí sa mar sin an scór lehama an sa ar Páirc Tailteann na gréine an sa i gúnta na mí. Cúnta na míon ar an baile agus na choirithe ónarig 7 buinte cúnta lú héana sé. Tá go míad na sasbeag be mí tar neis le na héan chic don dara le.
Lein agus an rianna tainmh lehanna beag gaoithe séide agus slua das chuichead duine baile heisteachchan sa fiochan ar na lechra ógus sa agus spreanú de na chluhí bheith arsúla ríist agus cluthe tainmh gaiide mar derim agus an dá iran pastí das imartha cos a chiad lehan son baide fachta de chunta lú ag fion comascí agus carta dubh fachta ag Paul Wilson de chunta na mí ach mar sin hénig ní faic puin idir na fórne ní a gáfuinte atartha an sa agus ní faice sin i gluthe caide bí siúráilta go ní le nachrú eile díanta ag éon cheann an dáin ar a bhórne an sa le lín an bhrise le hama an a díocht a bháin díanta cearcolóir sa chiad le ag chunta na mí i bhíre hochtíag Ryan McConnell tachtasteach an áit i bhíre tídiag Josh Hartfordach sin Olavinis Mario Stones rúnach an chaide chahanáir de seachúniad inis na bullies mhór agus fachta mohan son ag Jack Kinlach an immer díanta go Jack sa chiad le cadíanna se sa dara le tuair se chofada le Paul Wilson agus siar chofada go Tomás Corbett Tomás amach go Conor McGuiney fuair se puinte sa chiad le go hénig Corbett agus haar Éirice go Kinlach fear eile fuair puinte ahar Jack Oliver ag gimmart de chunta Loch Garmán trád á raibh agus macht an gata piscín mar han fersa anmha chun caidir chomáile náthir se chun Thomas Corbett uair bhain eile agus haar náis go Kinlach sna an cúgiú báta an chaid ag Kinlach agus fear eile Tomás Corbett a túirt féig count an roí se lo hamásach anchid sellibh ag Tomás sa chiad le agus a ríiste inis sa dar le se chun cúnta lú fuair ar an cúpla scór dearnach sa chiad le jasló an chiad scór don dar le a gáilt dulchan cínan san dó bhí Adam Lamb Adam stracaach an talún sáte sa rám agus be kicksair bogulóran sa a có Sean Reynolds inis halamh chan an kicksa hógan fear gin anna bhartaíocht sa chiad le chomá imreor anna múl sa líne lechúil ach an countsan ábhíonn scailte agus fachta ag Jack Kinlach inis agus seo chuin Conor McGuiney Conor Liam Kelly dulta a bhd chun cín do hénig an captéan agus stracaach an talún an son agus rial an vantáiste i gcéhí osino mar a chuan colm cile agus beg kicksairisteach ag chunta na mí agus an réiteoir Mario Stones dulchan cainte le duine das na cúlathe chunta na mí ag gcuine na gaotha inis sa dara le agus an count san mátá ní chuir an réisteach námach ar an son leis an íireacht áirithe son agus an chiad puinte don dara le fachta ag chunta na mí agus céile ach Hughie Corcoran sin puinte idir cúig de Hughie agus an chiad ceann ó chicksair fachta ige hanna faointeálta ón immert bí siúrálta go ach seo chuin ar ómpú do bhaise chunta lú agus Kieran McArdle Kieran fear anna láidir se Kieran fuair se kick chuighéidir is dahad ag deireadh na himmartha sa chiad le agus well thosna se an dar le tasna heige chomá cíanna anna faointin son ó Kieran McArdle le fear ath Luite lís mó le bádí imríanna ná mar ath se le puintí chucín de bádí fachtaige sa chraobh go dísa agus well puinte ón immert fachtaige le chur leis an 15. Nis an tanadaí tháinig isteach Ryan McConnell siar chofada le Paul Wilson fear fuair carta dubh agus Cillian Smith inis se chun Cillian cadíanna se cai se stop an chaid cailtige bhil se fachtar neis ige níl a cha se fachta mar sin hénig ag Jack Kinlach chibridíanta ag Jack an satránána agus seo chuin osino mar a chuinis ábhíonn spáise ige tiúran na dhéag níor ile anna ggéar fadach an countsan ar fóríl ag osino mar a chu ó neamh colm cile híon ile anna ggéar fad agus níor puin cáireach ige mar go raibh tiúr chosantóir in na dhéag níor
Sin happening is a socrúna caide rá sé amach fada bí siúráta go ceann mór gré jo na bolís mo I lár na Páirc sunk beag sa ráman san an raibh ní raibh san réiteoir agus seo chun cúnta lú agus Conor McGurk ach an ceann san gá hap buintige don líorthóid agus hásaige Madríon bhaile nach cadmhach san Ionad ach seo chun cúnta na míon is iad díorg an bhearna san gá faointe a laidú agus lethe Ionad do gaim faointe bhain ó sinó mar a chuin is Cho fada nis de Jack in lach Jack a túr fens brioch agus Jack gon nafa seoch Harris an trasnán agus sin dara pointe fachta ag Jack rohénig faróg na padar dún bóine far bhí an banéal an nurig choma agus well ní hen úna sin mar más féiles pointí mar sin a gáilta hénig ó lár na Páirce léirín te réit gur imleor caide anna chomasacha sethe agus an pointing bearnas an leidethe go éon faointe a bháin inis an chluiche idir gá cheann na mea sin happaní ceann mór fada a ríist Harris lár na Páirc agus é fachta inis ag Sean Reynolds agus Ciceanna inis bheith ag Sean da hénig ó farnélig hiigi benáin tucha sin ceann sa é hénig an a glóiseach de measc na dosa hin san istig Cad ganna sé beidir go dúr sé fé é hénig mar há cór na gaí I ggé. Tro go tóca I ggé ceann san ní bheith sé fada róhain deach be sé dain téir a chorthad san nach an ceann san téis hapáil Harris an trasnán agus sin pointe de Sean Reynolds ní dólinn go bnéhí geistige agus cuma san sa tusa mar chu sé Harris an trasnán agus an bearna san méad a himeach go rá faointe a ríist. Agus an a díocht eile dianta ag cúntailún sa ifir seachtaí ag Evan Wynne tachtasteach agus ifir dé Conor McGurk go fágant na Páirce. Seo chun cúnta na mí buair a bhain eile le Sean Leonard Sean Lastig do Sean Emmanuel bertistig sa chearnógan is ó sinó mar a chó agus é nadathe sa líontán aige well bhís arágar an chluiche idir gá cheann na mé agus héchar sin hapatarne báide fachta cúnta na mí agus iad san téis an gobachar chun cín Immert deasan son ón dá Sean Leonard agus Sean Emmanuel pas láimhisteach a míalna cearnóige ó sinó mar a chúfé mar a bheith éon lán tosaíle dearmh agus é nadathe sa líontán aige ó sin agus mar a deirim a ngob curthach an cín inis ag cúnta na mí éon faointe bháin agus well há sé na chluiche is. Agus uair a bhain eile seachúniad Sean Emmanuel ina bheithe inis le cúpla nóhaint nis Sean ní le an stad leis sa stóil le cheorcail a dúrtha sé fé hénig ní thuairtha sé fuair sé sunk sa ráman san ggóile agus ag titim agus be kick séir eile an sa ag cúnta na mí. Agus sin tanadaí a tháinig isteach ag deireann chiad le Ryan McConnell a thug ag ceann sa Fear Uaimh Chasláin. Bhí a heir cína Kevin an chunta na mí a bhuaigh craobh na héan den giadúir an 9 giad díag sa dahad an é Ryan leis an ceansan agus Ryan chlé agus fóraí chuid an slúan sa cheapgribh san mé Harris an trasnán ach ní cheapan mar cúil ní sé Ryan noch go leo agus seans le cúnta lún san beidir ná an bhearna san miad a himeach de bheagán. Seachúin is sin happaní ceann mór fada eile amach a jo lár na Páirc ní mór na kick namach geartha feice againn an so ó éon cheantas na fórne chaid fáca hina dhéigean san ag Liam Kelly agus ag Ciceanna Éirice sa ag Adam Lamb de chunta lú gas le freagra ag an te bheitcáir an máide san ó sinó mar a chó. Scata cosantóirí tarci siar ag chunta na mí chuma se chun inis ó sin gré agus stracha agus a tarachas ní heach an dá hap uair a bhain eile ní hála sé cúpla nómantá hin chola meach cecht fálamtha cá
ach níl. Agus Rihanrásin is le Cúntainn na mí agus le Seán Emmanuel. Seachúna cadíannig Seán túra sé fé é hénig ach an Countson bes yes agus fórí agus sin tíú íireacht fórí le Cúntainn na mí an sasa dar le han na deisna agrathú có agus iad an lábhan uachtar có go dtí sa dar le ach go háirithe. Happening in Countson fachta or a bhain eile Cúntainn na mí agus ag Seán Leonard. Seán chofada le Jack Kinlach dúir sé isteach chofada an sanna agus Bert tite ar an dalamh an sanna chuine co bhí Ryan McConnell agus iad Bert leonta gorta hin son duine ar cha an taobh. Súlagan go mé siad cearca leor na fór na leistalta isteach chofada leo. Caid eile an son ó Jack Kinlach a hátéis mórán ibre a dhéanamh an so go háirithe sa dar le ráfuointe fachtaige chomá an fearóg a bhí ar fanéal na bliana an orig anna immertige agus lánach a mórán das na húnsathe á dhéanamh ag Cúntainn na mí an so. Agus deise go beidir sos beag go hógan dómh hénig. Mar cé go bhfuil leohanna gaotha sanna séide há sé fós. Te agus an bhráthal an sa ar Páirc Tailteann. Craobhacha méthe na mí. Há siad cearc leor agus an chuma ar an scéal beidir go bhfuil an cosantóir fágant na Páirc feich tamlín do hénig. Stáin go bin Stephen Kerr Raftery. sé go dainn sé fágant agus beidir go rud sealadach é. Agus an dtíocht sealadach díanta ag Cúntainn na mí chomá Ryan McConnell bhí gorta hin son a fágan na Páirc agus Christian Finlay idir na idea go tachtasteach. Countson seolta go híomhann go halínta thar sin trasnán. Ag Hughie agus pointe eile fós fachtaige do hénig sin idir is sé de Hughie Corcoran ó Emitig Chrum Varag. Agus an bearna san méad amach go ráfuointe is. Tána díocht sealadach san fógur ho chomáid Cúntainn Stephen Kerr Raftery fágant na Páirc agus idir 5 cílan mar ó neh cíhí na tachtasteach. Se chuin is Sean Reynolds agus an réiteoir dultaisteach chunach sé rud éigint a tarlúntais sonnaistigh Liam Flynn agus Conor Ennis an aircha chéile agus an kicséir san bocha isteach aige. Agus ní chearcan íonach Liam Flynn éon nafuist an gceantsach dúirta sin sa chiad le chomá agus chur sé fóríle bearcham má bhí a géisteach beidir agus carta buífachta ag Conor Ennis an son. Péad a ginse asan immert an son agus ag an kicséir níos an sa ag Liam Flynn. Liam na trasló go tóca hiige agus an Countson íon sé an bhotún an báta sin pointe bhí dó de Liam Flynn ó anna hin na matóiginn so tránóna agus well bhí sanna tastáil ó Chuntailú anna gháil an son na mó ag Jack Kinlach uair a bháin eile anna stifirir sé seo cho chada le Paul Wilson. Seo chuin is Corbett. Ar a buile nárdin is sé Cúntainn na mí an sasa dar le Kinlach cho fada le McGuiney ceola sé siúda go Hughie beag Corcoran agus Tomás Corbett ó rátó chomá go mór san immert Hughie Countson inis ar theamh hall na Páirc cho fada le Seán Emmanuel iad a léirú fáine
Corbett inis, Count Dassish Dachas Nish, Joan Hune. Siad Anachid Cosantori Shear or Vanella / Game Dassit son, Agus Hofada le Christian Finlay, Adir Taka his dach, Mar on the Dirt Shaladach pass Dassinish, Hofada le Killian Smith, Avrin Spashinish, Killian Dahenig, Masmalasha Rusard, Wilson for Shakarta Dovsi Hiadla, Wilson or Hiola Harris and Trust Non, Jim Puinte, Anias, Anna Einach and son of Enemy, in Hossin Kama, Gudin Nomet der noch, in Paul Wilson of in Spash the Hennig, Agus Hiolcha, Gunna for Harris and Trust Non, Agus half winter either the foreign initial reached. Council Avin Kiltacha Chraisha Machgalar na Páirc Fachta or Avine Ella Eg Jack Kinlach Nader Kemedur ha anim Jack Rotigum Nish Conor McGuiney Agus Harnash or Avine Ella Good Jack Stachanish Gudin Lina Lantasach Vike Jack Risha Gio Shed and Gio Bautas Glishachtar Hisa Hofadale Huey Wilson Crane Ha Gudain Agus Gudarafa Puinte Everis Shacht Da Huey Corcoran well Níor sé seo fici riimiis sa hagóm, ham anahócar fadleis mar rimróir caide Huey Corcoran ó emitig grom Vara agus bhfuil ham cinnte go bhecfar seo ríist agus iad a túirt fen dobar don sos isce Huey Corcoran há hen dó tí car cú cín de faointí fachtaige ó nimmert agus rá cheann de chicken na séir imróir caide don scoha se an fearóg so agus I bheá le a bheith fiochantir a ball in the caide. Agus an chief wint initiative idir na fórne nen Berna is mó a bhí idir na fórne go dtí seo. Agus William Ragra ag cúntailú an ruáthar atá dianta ag cúnta na míon sa chiad lead an dara le más maileat. Agus lehéadí Jack Kinlach agus Tomás Corbett gimar go chanavadóibh Huey Corcoran gan dát leis na pointí san ar fad fachtaige Conor McGuiney agus iad a déanamh anna bhartaíocht agus anna choimirtá dhéanamh go háirithe measc na dosathe a chun de bhile den scíal há Sean Reynolds go nútálta do chuntain lú agus Liam Flynn, Kieran McGardle fear eile go Fionn Comasci agus há stiff agus há caid agus há scil I bhuiann seo chunta lú agus níl an chluiseach síochnathe fós ná an bhil éid mar bhfuil ceathrú uair a chluig ar a léad caide fós le himmartin sa agus níl chunta lú síochnathe ná an bhil éid bí siúrálta gá. Agus Iver hochdiag da chunta na mí Ryan McConnell a tacht haar náis chun páirtíis da fágantis an teangaháil san na hála idir a héin agus Stephen Carraftery mar sin McConnell iver a hochdiag a tacht haar náis isteach agus iver an nédiag Christian Finlay a fágant kick glóte machad son nach Jack Kinlach o ríist uair a bháin eile gháil go breaige há sé leanúntar jacket sa há tiúr tímpair ní féidir le stop túair sé fé lagaíocht an son ó Jack agus fachta ag Shane Halpenny sa bháide ach capás anna scailtar fad an sonhaig bhí chance leis an son go bhórdar an chaid fuair Adam Lemme agus inis a dul a ruthar go hénig há Conor McGurk ní hé Conor McGurk an éachrahan son nach Keelan Maher an tonadí sealadach agus an chaid caiite an báta son agus beg deis eile fós ag cúnta na mí Killian Smith a thugant go tapig da héin Huey beag Corcoran da hénig for sé sunk sa rám donna sibloidin san nach níl chur an tinise mar se chuúniad inis báta a bháin eile Conor Ennis for sé carta buí Tamalín beag ó hin Wilson for sé pointe Tamalín beag ó hin Sean Emmanuel inis agus bhí sé lárnach sa bháide fuair cúnta na mí agus lárnach a mórán don obair agus don nimmartá dhéanamh có Siad an sahanis Salina Lantasach war a bhain eile Seán is sellem na caideach an sellem cailtigeach mar sin héin fós a cúnta na mí há sodain séireach ra siad siar be siad faineach siar chofada le Huey pass all in chofada le Corbett inis
ní leon stadleo anna imirtá dhéanamh acu Corbett bouta bhaine le pas isteach Joe ó sin ó mar a chú fachta go sin siar cho fada mar Gwini in Counson ábhírín scaílte níor vinne an ceanna bear a bhfuil se riamh Emmanuel a gaiirín sanna díraga gáilt agus an son Harris an trasnán go nafaseachta hénig Andrew Moore hí Gwini túirt fe faoint an son agus ní ben ceannas bear a bhfuil se riamh Daireach Sean Emmanuel Chóise cho fada le Andrew Moore agus chorseis Andrew Harris an trasnán héanna tídí aganis ag cúntainmí cheiricín de faointí idir na fórna ní raibh son álaigh go dtí seo bear na chomór Corbett anna imirtíanta se sa dara le agus rihan ráis le cúntainmí le cúpla nómanta nuas nó le bheith fíornach ó hús an dara le Sean Emmanuel anna imirtíanta Sean Cinlachan agus tá leich na himar áhuairt a chluthas a bheith a lábh an áirde ag Cinlach Corbett McConnell agus á bear na beag an tsaistigh cúntainmí níl mar há tiúr take timpplair McConnell inis McConnell tuairt fens breoch agus McConnell cheola Harris an trasnán agus an darna son miad a heamach inis go chúcín do faointí an díochtá dhéanamh ag cúntailún son a bhí fidó Jack Elvin a tacht isteach agus a fágan na Páirce an lán tosaí ó sin gré. Sechuin is Killian Smith Sean Emmanuel agus Ryan McConnell Cad Dassan son Titir an Dalamh fachta haar náisiúr bhain eile ag Sean Emmanuel Wilson agus iad amacht go das iad am móthráil go dasan sa gáibh hénig agus duine spártha gcónaí bagóileat agus iad bra fáine chomáile sin siar chofada le hiú chofada le Sean Emmanuel agus trasna fad chofada le Killian Smith. Nes mar sin seachún Conor McGuiney puinte fachta gasa chiad le Wilson. Ní Wilson nach McConnell. Nes go hiúi pas glóite. Na bhfuil éanrúd ná féad leis a fearín beag sa Ionad anas do firir se ach an pas scaílte an son ó chuntainmí agus seachún cúntailú ascóir a tastáilmha agus á sé tastáilmha go géar agus go dóite agus ó halamh agus be kickséir an socha agus tuairfar an kickséir san chun cín do iascábhar talaireacht an son an gos an tóir. Agus carúach ligeann ó fuair cúntailú éan scór agus cíimiad an son anna díocht eile dhéanamh ag cúnta na mí i bhír an éidear Christian Finlay a tachtasteach agus i bhír a dóíar Conor McGuiney a fágant na Páirce. Se mar sin bhfuil ragra anna chur ag cúntailú se chun Sean Reynolds dóibh. Seanna anna obair sa chiad le fed leis ach ar na spreaga Cameron Maher an captéan. Cúpla imreoir spártha ón déobh sa an Páirc. Ach iad amach trasna na Páirce. Ga chéan imreoir seachas éana bháin Táirc Siar cúntainmí. Agus anna iachar an dul chun cíine of James Rogers inis chofada le Liam Flynn sé leis a bharca hógant más mai leis ach ní mai leis agus stracathe siar lecathe an talún an son agus beg kickséir isteach ag Liam Flynn de hénig agus an réitóir a dul chun cainte le captéan chuntainmí an son sin Liam Kelly agus go sé carta de rahéigen is tócha donna riblóidí. Mar sin carta buí fachta ag Liam Kelly sin carta buí fachta ag vertsalín in lán chúlinn san Conor Ennis agus Liam Kelly. Liam a bhí in a lán chulaí ar na bliana nurig chomá
Countson dain séireach ach fachta ag an báidóir ó Shane McDermott agus curthamach chomh fada le Andrew Moore aige agus seachún cúnta na mí báut a bhain eile hín pass an scuilte agus James Rogers a dtíor aige gáilta hénig ach fós uair a bhain eile ruathair agus ún sí ó cúnta na mí séir chomh fada le Brian O'Halloran Corbett inis Diana sé stad ní leam dáró bhuair an passan begáinín beag scuilte cha fachta go mar a chú fear a bháide stacha Joe McConnell me gin Countson roada big sé ní bheith ag camátaiste inis an sacha Finley sé go Finley siar cho fada le Hughie cad dhéanana Hughie titig Hughie ar an dalamh agus well hín Kixerson ábhíonn bog beidir gur chorchoise bhí ann ach is cumasan ar sa tusa mar ha Kixer ag cúnta na mí agus ag Ryan McConnell for sé pointe an immert Tamalino hen agus inis deis ige pointe gáilt ó Kixer fiochan te drón na sprice troslóga tóca ige Countson ard cuar all in glótar in Countson agus in Countson seolta haris not an trasná ag Ryan McConnell pointe vid dó ag Ryan an sa tróna agus well ha an bearnas an miad heach go sé cín de fointí inis agus well tá scór báide beidir a tastáile chunta eú inis agus an féidirló an scór san gáil ceann mór gríomh fad eile amach a Joe na Páirce go chunta lú é amach son Adam Lamb ach anna chosint son ag Killian Smith da chunta na mí go seo chuoinead báut a bháin eile le Jack Kinlach cho fada le McConnell déach sé bharca hógann teach ní lean Mark Wegg ach an sellh cimáta hirád aige beidir go raibh sé de cheartaige a bharca hógant ach beidir go bhfuil an bearna son mór a ráhaint dá agus go náfuil se gur pointin is er deabhar chunta lú inis agus defidirtha de chumar an scéal mar bhfuil Éirí Lazarus ón másan an de chunta lú go bíad chunta na mí a bheith sochlaithe ceannis den dara bliana sa chéile an dtíocht eile fósá dhéanamh chunta na mí a bhí fithe Sean O'Regan on screen a tachtasteach Ionad i bhí de Andrew Moore Ráfuinte fachta ag Andrew de hénig agus be sé sásta len an rá immer thugus a lá ibrin sa is mar sin Cameron Maher captain chunta lú ar bhíon ar an banéal nurig chomá agus bhfuil be sé dírig ar an spreaga címann son chomá go bhfuil Ryan McConnell a fágant na Páirce a ríist agus Sean Tyrrell an ná noch mór cíl dhiagláin na tachtasteach. Caithfidh bhfuil sé gorta mar bhí sé déanamh anna bheartaíocht an son se chuúin is Flynn agus Sunk sa rám an son do Conor Ennis agus in Ionad dul ar an ún sí a chunta lú caiise dul a cosint ríist. Agus anna díocht sealadacha an san godain an rion McConnell a fágan na Páirce agus Sean Tyrrell tachtasteach. Scarta buí fachta captain chunta lú an san da hénig Cameron Maher agus an lugar an lag titithe inis ar chunta lú agus is deach le faci anamh mar bhfuil sellh na caidecha seo chuún chunta na mí fear eile a bhí nú táiltar fada neamh Tomás Corbett ó rátó. Ní bheith an dain is ar chunta na mí ná Brian O'Halloran leis an únsaí seo Jack Kinlach inis pass deasisteach an son nach níl mar an chosint go maith an son hir ag chunta lú agus ag Jack Elvin se mar sin a bhfuil scór an éachar gúnta lú pass anayasan sa seo chuún Liam Flynn i garisteach i Joe na Carnoige Liam an a bhlaáil ar fad díanta ar Liam an son nach fuair sé sunk beag sográm an son agus be Kixer isteach acu chóileat
Le tínúm tí fácathe gnáhaman sa Páirc Tailteann go méid de cuioine bhar bhád a gáilt mar go bhfuil tsécinn do faointí chun deirig agus Liam Flynn well fuair sé rábháide a gcuine cúnta na hir bhí chá faointe fachtan sa tránóna ige agus is é a hóca gin kick séir sa chomá scór san a tastáilt go gír agus ó hallamhatha á fiche nóman town ó fuaidir scór. Count san seolta go nefa se char sin trasnáin ag Liam agus well beg an scór san a tastáil watha agus sa hiile nach é. Chúcín na faointí idir na fórne agus an chlog máil brethir chunta lún sa mar bhaint siad báide beidir tapaig. Stáilm go bíad chunta na mí bheith sa Cluiche Leathcheannais McDermott leis an gic amach. Cé geoig go mohon sanna geoig Seán Emmanuel anna mar dianta go Seán an sa dar le chof hadal le Corbett. Agus iad amach tas níos seo rinne go duine gan éan mhór deabhartha an ceann san nábharín dain séireach mátá canar ennis a gáilt chof hadal le Hughie beag Corcoran. Seachcín de faointí fachta ciúd sa tránóna. Brian O'Halloran counts an scuilte seachún cúnta luúis le Darren McDonald dul a ruthar go hénig túr an dhéag níor ní leon stop leis a chug sé bogáiní na nimimecha ón gaiid an báta san agus seachún uair a bháin eile cúnta na mí. Iad breas ástainis gur mar seo hánaimar tosín ó mar a chuú fear a bháide siar chofada le Cillian Smith. Cillian agus Hughie inis, Hughie pas dasan son mas féidir leis an tosaí a gáil ní féidir mar anna chosint an son hir ag elvin de chunta lú. Agus fógur go méid chearad nuamint dám chótih gorta hin sa Páirc Tailteann beidir go meach a róhaint amman son de chunta lú an báide agus an dá faointe san a gáil dómh hénig. Ach beidir eile nach meach bar a rómh daí anmh agus defirí anmh dómh hénig. Sean Reynolds leis an kick tapaig James Rogers inis Harnash go Reynolds chuomhlinn anna gíar an sa ach stoppa hin son agus strachathe siar agus cím imreoirí cosantóirí agus tosathe an aircha chéile istigh sa cheanóg. Agus anna díocht eile fós a dhéanamh cúnta na mí bhíidir cehar Brian O'Halloran na fágan na Páirc agus bhíidir fiche Seán O'Hare a tachtasteach. Nis mar sin cad i dhéanamh cúnta lú chalófa go gur siad an ceanta isteach a míal na cearnóige. Sin é i dhéanann siad mar bhfuil ceant an roada níl gohfuil tá agus níl a dtíortú mar há sé sin seolta thar sin trasná nach beidir nach an chóiréis sin dóibh a chu rothad sanna seile níl a chear faointe na fórna inis agus tá san dain séireach daon éan. Tá had a cúg second an chear nómint am cútih gortathe mithe an sa seachún Kelly inis captéan chunta na mí. James Scroggle bertha an gluiche sa dara le. Countsan inis fachta Hughie a bhfuil níl tá a sé fachtaige anna imreoir sé an fearr seo Hughie Corcoran. Countsan ábhíonn scuilte ó Kinlach a cha fós fachta agus cimeátathe ag cúnta na mí seachún Cillian Smith inis Cillian á cheolaisteach a Joe. Duine dus na hanadathe san sin é Christian Finlay sellh cailtige bhfuil há sé fachtar neis ag Christian anna neart tá spontan sanige sé siar go Hughie Corcoran. Countsan há siad dul siar le a gúil mar ná bhfuil an deabhar chunta na mí sin i bhrí fiche Seán O'Hare níl teach take isteach agus inis seachún Conor Ennis a dul a ruthar de hénig fachtar neis ag Seán O'Hare agus chosint anna gíar an son nach ró gíar go dain agus beg kick séiristeach inis. Agus well ní bh géan deabhar chunta na mí ná Hughie Corcoran an kick sa hógan de hénig mar is tócha go bhfuin cléis a buite chu
agus rá nuament an gear nuament am cútibh gorta he méhe agus a hína hénig mar ge agus an réiteoir caint le síno mar a chún san na de ha fice geach an bóthar fachta ag síno mar a chún san agus nadar go dain nacha cad a Harlan san nach sé an trua san mar fuair síno mar a chú báide a hénig tamlín beag ó hénig agus an kickséir san an chaid catinárde ach fós mar sin héin é fachta ag cúntainna mí. Here an sa inis adul eile chúil ha Seán Emmanuel agus gan éon dá féin spéidir cúntainna mí mar ha go bhfuil go féin rása go bhfuil an 8 pointe macha a Leathcheannais Mionúir Laighean im líana fé mar gine dur an urig se chuin fin léinis dal ruair de hénig siar chofada le óhéir an a bhlacáil ar fad an son ag Dara McDonald bechiirte gomará agus kick séir inis do chuntailú an chlog ar tíbdéhartha iad san neomad déarnach dám cútibh gortathe an bhfuil báide únta nó ar a liad a bhfuil pointe únta ach an chosint anna géar gach é an díal im leor taraice siar an ceathrú diag taraice siar inis ag cúntainna mí agus is dachar é an dulchan cín i dhéanamh nuair a bhín an scéal mar sin James Rogers cad ich féad le James i dhéanamh tuair sé pass láimh bhaig ach pass láimh a scaoilte an son agus seo chuún uair a bhain eile cúntainna mí agus Sean Leonard Sean hí lámhaigh a sa bhaide Hughie Corcoran agus é a rink agus a dás a hénig ach an baiste hénig in sé numar go dá agus thug sé bhaig in sellibh an chear an ómant am cútibh gortathe mithe inis agus cúntailú fós ar núnsaí beag chansacha beag deisicha ar scór eile gáiltómh hénig Cameron Maher inis an captéan é seolta isteach a Joe na Carnoige ach an Counson scaoilte agus an port déarnach buinte an réiteoir Marius Jones don adóig agus Cluiche Leathcheannais Mionúir chuig Laighean orthe ag Electric Ireland buite agus buite go bag ar deire ag cúntainna mí beisiad sa Leathcheannais fé cheann seachtaine agus é tílte go maithacha ar deire bhí an immerte idir rá cheann na meas a chiad lehansa ach péad a dúrach le cúntainna mí ag an sos lehama Dubric sé agus bhíidir ina bhuian difriúil an sasa dara le agus é tílte go maithacha ar deire agus imleoirí cumasacha acu ó ceann na Páirce Hughie Corcoran agus seachcinn de faointí fachtaige a hénig an bhearlár Páirc Jack Kinlach rá faointe fachtaige ach anna immerte fad diantaige fé mar a gén an lecholaí lár Tomás Corbató rátó imleoirí anna chumasacha acu agus bísrátá go me siad a dírig an Craobhacha den dar blian as a chéile nuair a bheith siad go mar te Leathcheannais Mionúir Caide Laighean sar a bhad. An scór déarnach an sa ar Páirc Tailteann cúntainna mí a héan a cúg diag, cúntailú a héan a héiniag.